at pagkalungkutan ding kasalanan tamu, at anyaran pamilunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ika ing alang anggang Ari, ing alang kamatayan, e mayakit at metung mung Dios. Ginu, pakalulu. Ginu, dinatang ka ban ikabus ding palpikasala. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing talaturu ring sablang talaturu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, keka ing katarungan at pakalulu misasalubung. Kambe ning alang kaparang lugud, kinabus mu kami king kamatayan, at tinayud mu kaming pepainturu king sasakupan na ning bie mu. Ibuklat mu sana ring mata mi karing kapagmulalan na niting bie a pelad mu arapan mi, ban asiwan da kang timawa king takut a ayaus. Dios a Ibpa mi, iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasa ibat king mumuna nang sulat nang Pablo kang Timoteo. Oyni ing metung a katutuan, a sumatan angga man panimulan ning sabla. Dinatang ya i Kristo Jesus keti king yatu, ban iligtas na la ring makasalanan, at aku ing pekamalakbili karela. Dapot iti ya, maragul ming saktan, nung bakit melunus ya ing Dios kanaku, ban king milyari kanaku, ipakit nang Kristo Jesus ing kayang maragul a kapitabatan, at maging kayalimbawanan iti para karing sasalpantaya keya at tanggap lang bie alang angga. Pipilian mung Dios, Ari ning alang angga, alang kamatayan at e mayakit. Salamat king Dios. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu kapilan man. Ikayung talasuyu ning Ginu, purian ye ing kayang lagyu. Mananu na sana ing lagyu ning Ginu, ya ing purian da ngeni, at king kapilan pa man. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu kapilan man. Kanibat king kaslagan ning aldo, anggang king kabugan na, ing lagyu ning Ginu purian yu. Ing Ginu makari ya karing sablang bansa, lalabas king banua ing keyang ligaya. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu kapilan man. Ninung kawangis ning Ginu kekatamung Dios, a makaluklup king trono karin banuang matas? Mipuri ya ing lagyu ning Ginu kapilan man. Dapot karin ketang keyang pamilian, tatandu ya banua at yatu a banua. King pamamasa ning kalulu, lugud, kayari banua. Patas no man ding atyu king malukang kabilian. Mipuri ya ing lagyu ning Ginu kapilan man. Parangalan tayu pu ing Mayap a Balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ginu mantabe kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. I Jesus ngana karing kayang alagad, E ya mamungang marawak ing tanaman a mayap, ni ing tanaman a marawak e ya mamungang mayap. Makikilala ye ing balang tanaman karing bunga na. E kayu mupul biyabas nung ing tenam yu santul ya. E kayu mu man mupul ubas nung ing tenam yu lansones ya. Papalto yang kayapan ing mayap a tau ibat king mayap a makalaman king pusu na. At papalto yang dewakan ing marawak a tau ibat king marawak a makalaman king pusu na. Uling magsalita ing tau agpang king makalaman king pusu na. Bakit ausan yu kung Ginu, Ginu, at e yu naman daraptan ing sasabian ku? Sabian ke kekayu, nung ninu ing kalupa ning balang metung a lalapit kanaku, makiramdam king amanu ku at mamintu. Kalupa ne ning metung a taung manalakad bale, kinulkul yang malalam, at elakad ne ing pundasyun na babo ning batu. Dinatang ing albug, at linapo ing ilug, at ing masikan a agus delanan ne ing bale. Dapot e ne akimut uling matatag ya pangatalakad. Dapot ing makiramdam karing amanu ku, at e na la pamintuan, kalupa ne ning metung a menalakad bale, a e mibiling matatag a pundasyun. Inyang datangan ne iti ning albug, agad yang miragsa at makatakut ing pangasaldak na. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Magandang morning po ulit sa lahat. Minsan po'y habang kumakain kami, sinabi nitong mga kasama sa kumbento na mayroong lumapit sa office para sana magkumpisal. Pero dahil maraming schedule nun, hindi ko nakaharap. No, pero sabi ko, "By scheduling ang kumpisal ngayon." No? At ayon sa kwento ni Myong, kaya nagkukumpisal itong tao dahil natatakot siya. Kasi raw baka ma-COVID at biglang mamatay. Maganda na yung naka-ready. O nga naman, no? Ano bang kinatatakutan natin ngayon? Sakit? Kamatayan? Mawalan ng trabaho? Walang makakain? O yung haharap tayo sa hukuman ng Diyos at hindi tayo papasa kasi namatay tayong makasalanan? Para po bang yung isang kwento na binigyan na ng taning dong doktor, eh, sa halos all of his life, eh, nabuhay sa kasamaan. Kaya habang nasa deathbed niya, nagpakuha siya ng Bible sa kanyang asawa. At talagang mabilis, ginaganyan niya, binabrowse yung Bible. "Anong ginagawa mo?" sabi ng misis niya, natanong ng misis niya. "Naghahanap ako ng verse na meron pa akong chance. Naghahanap ako ng verse sa Bible na yung mga taong tulad ko, eh, meron pa akong pagkakataon na makapasok sa langit." Meron kaya siyang makikitang verse na sasagip sa kanya? Meron siyang makikita sa Bible na meron pa siyang tsansa. Kaya ito pong ating unang pagbasa ay parang nagbibigay sa atin ng comfort. Kung tayo man, eh, ngayon, eh, may kasalanan o nabubuhay sa kasalanan o may masamang ginagawa sa buhay, mayroong hindi matalakud-talikuran na sa kasalanan. Kasi ang ating pong ebanghelyo ay ang pagkukumpisal ni Pablo sa kanyang buhay. Ang pag-amin ni Pablo sa kanyang nakaraan. Kasi sabi niya, kung mayroon mang masama o pinakamasama, sabi niya, ako na yun. Ako na yun. Ako na yung pinakamasama. Pero ganun pa man, sa pagiging ng Panginoon, ako'y tumanggap ng pagpapatawad para akong maging halimbawa, no? Para akong maging halimbawa sa mga susunod pang kahit mabibigat na kasalanan, eh, kayang patawarin ng Diyos na maawain. Parang ganito po yung ano, yung laman nitong sabi ni Paul, no? Siya pang naging halimbawa, no? So, ibig sabihin, kung titignan natin ang ating sarili, sama-sama ko na yata. No? Dami ko ng kasalanan. Pero pag titignan natin si Paul, parang he comforts us, no? Huwag kang mawalan ng pag-asa. Huwag kang mabahala. Kasi meron tayong Panginoon na mapagpatawad. Kung ako nga pinatawad, ang sama-sama ko, ikaw pa. Ako na nga ang pinakamasama. Pero ikaw, kaysa sa'yo, parang gano'n ang sinasabi ni Paul. At ang Diyos naman po, tignan niyo naman ang Panginoong Diyos na sabi ng isang salmo, sabi niya, "If you, O Lord, should mark our iniquities, who will survive?" Sabi niya. Kung meron ka lang talaan ng aming mga kasalanan at ini-score mo ang bawat naming pagkakamali, sino pang mananatili dito sa mundo? Sabi niya. Kaming lahat ay tatanggap ng iyong kaparusahan. Para sinasabi ng Salmo ngayon, nabubuhay lang kami ngayon dahil sa iyong awa. Dahil nanatili kang maawain sa aming lahat. At hindi po ba, ang pagkasilang ng Panginoong Jesucristo, ang kanyang pagpunta dito sa mundo bilang isa sa atin, ay yan ang kanyang pinamalas. At yan ang kanyang pinangaral. At yan ang kanyang isinabuhay. Ang isang buhay na maawain, mapagmahal ang Diyos. Kaya sa atin po, no, kung titignan natin ang ating sarili nga ngayon, baka yun ang kinatatakutan natin ngayon. Baka bigla na lang tayong mawala. Ano nang mangyayari? Maimpyerno ba tayo? Oo. Well, ito nga po, ang magtiwala tayo at manalig na hindi naman tayo talagang magliligtas sa ating sarili, kundi ang Diyos na punong-puno ng awa. At naway ito po'y maghatid sa atin ng lakas ng loob para meron pa namang mga pagkakataon. Buhay pa naman tayo. Para ayusin, ituwid ang ating landas. At ito'y magagawa rin natin hindi dahil sa kayang-kaya natin, kundi tulad ng ginawa niya kay Paul, sa tulong din ng kanyang biyaya. Amen. Yan po'y ating idulog sa pahinating mga kaibigan, tayong lahat na pinapadama ng Panginoong Diyos ng kanyang awa at pagpapatawad. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, ipakit mu kekami nung makananu keng lugud." Ginu, ipakit mu kekami nung makananu keng lugud. Para king kabilugan na Santa Iglesia, ibuklat no sa ring sabla nang pibandian karing sablang tau, ban keta maging mabie yang talapatutu king lugud nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu kekami nung makananu keng lugud. Para karing kekatang pamuntuk, ibate ra sana ing pamangawarang batas king tune lugud at katuliran, e mu king politikal, ekonomikal, at pinansyal a parasan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu keng lugud. Para karing sablang daralan kasakitan, sana pauli ning lugud at kambe ning tula, tanggapan do ing kasakitan para karing aliwa, alang-alang king katawan nang Kristo, ing Santa Iglesia, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu keng lugud. Para kekatang makatipun keti, kapilan man sana e tala pikakasaman ding kekatang kapatad a atyu king pamangailangan. Nune pakit tang kayapan a lub at pamakidamayan karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu keng lugud. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, bubulalag mu ing kekang sarili, anting lugud at bie. Ipakit mu kekami nung makananu keng lugud, ban keta magtamasa kami king alang anggang bie kayabe mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, magpila tana pu king libutan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ning kayupayan ampon lugud, manana sanang iting kekaming daun, pagdala na keng tune pamanyamba, pagdala na keng tune pamanyamba, at gawan na kaming metung kagum mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Lelangan ming meto yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud, at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Katawan at daya ning tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapiganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyang muna bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Tipung mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Itangan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipnung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap para karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban mag-obra kaming miyabe-abe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanumanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing amanu mu at ing kekang sakramento, pagkaluban da kaming pamangan at bie. Iti sanang grasya ning kekang Anak, tayran na keng makirake king kayang bie kapilan man. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kapagmasusyan tamu, meta na ngening luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pu salamat at mayap a oras kekayu ngan. Maraming salamat. Magandang araw po sa lahat.